alang litum henlo mate alang litum angbong pensi pening nengkan suri hinireng koya nengkan aparman Mr. and Miss Hanjang langsung kecepatan anong alang litum angbong pensi lomponik po lasi labangso Mr. and Miss Hanjang langsung kecepatan abang kelong abang pi abang puamen taram reapra nili hongjai long an johang paningtung ilitung kacimhon mate labangso kecepate along kangkrung kangsai abang pu bang pi atumapan lasi aprang si nili hongjai long an johang paningtung sami pun militi sopi alang le Miss KYF along kahai duntang abang pi lasi alang le pansi labangso hongjai long an kebang pen alang le stame rembo kepaklang pen kebang dia pansi choneng riponen itu sepi alang le ke Miss KYF 2018 kecepatan along kahai duntang abang pi lo lapen alang le ke Kirby film along stame ciperjan abang pi alang le hello Miss 1 minute disappearing Ada komentar dari sini alang le boy alang le ganun ka break kali lo nanti ada le Hanjang langsung asolo alang le tahu kini ben ipaprang nun nabang dilo Hanjang langsung ben sami hun mili tisopi ha puthot mili hongjai long an johang ponitung sami anika teronpi alang le sarame kedam tang anengkan Miss Kirby ang long kecepate long runners up anong kecepalong dun abang phik lo non ile tumalong hongjai long kewang jiaphan nili sami anika teronpi aphan si chonir ponik alang le sarame rembo kedam pensi ile tumaphan non cepaklang ponik music alang le hello sami anika terompi alang le Miss Kirby long cepate long runners up anong kilong dun abang phik sami anika teron pi aphan sami non puthot nili hongjai long an chang boningtung ake hai thare donbar terang alang le ex president Assam University Difu campus students in society alang le sami hongjai long an wangpen rembok kepakang dia phansi choneng riponik lo alang le rajai bolon tado lapen kethe kere sami alang le long tepik lasi alang le thare donbar terang alang le phanse labangso hongjai long an kepakang dia phansi alang le halo thare donbar terang
lapen kurban tu pajolo thare don bat terang ke hai aphan puthoi trison laithe perfect lot hari trison laithe alang like first ZKYF Jabra langsung along kibipon Mr. ZKYF along runner sa panong kacipalong do napang puig lo non nili pasinipon hongjai long johang pon thuing tum kedam tangan engkan Mr. and Miss hanjang langso kacipate along ke haidun abang pu bangpi atuma panilutum pining we kacohang kondo alang litum aphan satame labang so hongjai longan one pen nang pachini jipan senili por piponik po kecengsi lake Mr. Hanjang langso kedam tangan engkan kacapai pon abang pu thare sar clementi alang ni hello kedam tangan engkan Mr. Hanjang langso kacapate along kacapai pon abang pu lo man peng kedo karapi pohoben kajo panje phansi choni pone thare sir clementi alang le kedam tangan engkan Mr. Hanjang langso kacipalong punon mongthuiglo asineletum trika mamai hinpen alang liphan man peng kedo karapi pohoben harjo poneglo kurang thu non puthot nili ile toma thengno pachini ponengtu kedam tangan engkan Miss Hanjang langso kecepate along kecepahai pun abang pi Sami Clareti Sopi nang list tabe labang so hongjai longan van pen sepachini pon dia pasai choni pone Clareti Sopi kedam tangan engkan alang le Miss Hanjang langso kacapalong pon abang theglo lase alang le phansame man peng kedo karapya pohopen neletum trika mamai henpen karjo ponja phansi choning riponeglo Sami Clareti Sopi alang le phansame man peng kedo karapi pohopen karjo ponja phansi pachenigu tangte puthot nili kachoro ponthukang tum labang ke labang so Mr. and Miss Hanjang langso kecepate along sponsorer alang letum niletum apa nang cerap don atau apa senile coruponin po kecengsi abang po pining we alang letum nang cetong don ni thare Suresh timu akehai alang lehin pensi pining kana farman Mr. Hanjang langso long kecengsi anong alang lehin pensi sponsor po niklo lapen Miss Hanjang langso kecepate along first runners up lapen second runners up sitame alang lihin pensi sponsor poniglo lapen akehai sar phungbong timong alang le KSYC Hanjang langso regional council along amai phu alang lihin pensi Miss Hanjang langso kecepate along
kahai ponji abang pia panalang lihat pensi sponsor ponik lo Non itu momen kejong hongbo. Second Miss dan Mr. Hanjang langsung Arizal. Non pipon po. Aprang si pinili tum dak kicitong sir katuwa wirat doon lapen katuwa labang so kang sam kuani litum kang sam wipak tay litum kichong ho kengkang kita manong kitek nai kiri nai lapen ilit havar hanjang langsung havar long kuana kitek kiduma litum teglong polong lo mopen ge li asik thibene kardom jipi long le delang pot puthot kardom jipi woi phak sina hodo kado we rat pandau kardom Sande pinangkama pamon Mr. and Miss Hanjang langsung kecepati alang litong si pensi cepahai ponik lo Nasi labang so kecepati alang You can even do things. Hey, I know we're hard to make, and I like that. You playing hard to get, and you're the type that.